kusamba tata nzambi fumu Yesu tata mwanda velela tukulubokile beno batatu seliankento mama ntilulu ditavanga mamulumukia unu tata nkento tudila mvutu kama se buna bolo izila betu zevo mbando yanya imbando ya ntilulu mana malo izila tawo ifweni ya inene tuwidi malongi mamingi tukamuna 21 mana totelwa kwa tata mwanda velela yani butiti beno ngeu ziludika vo nzambi zitatu kanga zikalama ngeu wavutuka wako kuna nkembo pubetu